Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Unabange zinzaji ndio baba ujive. Sisi kama kombi. Apele kale kale mbale ndo.
Yes, John. Huh? Tingali pompa nota chambula da tambasi bona bwino da luga tabira.
iwe ndi cameraman sipanga za munthu sapapai amanyumba msungeni mwana ya Noelo video kali moda kapa zinduzi kuchitika kuno ndi zinthu zodabwitsa kwambiri. Tabwera kuno mamawa komano chibwereni mamawa kuno kubwera china mtindi cha anthu akubwera ndithu kuzaza kuno kuzaona mmene zikukhalira kuno posakhalisapa kwabwera china mtindi chochokera ku Ndilande akuti akubweranso nawo kuzakhala in solidarity ndi olemekezeka Asamiye Suleiman kuno ku Blantyre polisi. Anthu onse amene ankhala nawo pano akunenetsa akuti sakuchoka pokapoka Honorable Suleiman akuti achoke. Muna ngati kotheka muna DS amene akuyankhula ndi anthu awiri atatu kuti muone kuti kunoko kuli zotani. Koma pakati pano panja lowera koma tili pa chipata cholowera kuno ku Blantyre polisi pali china mtindi cha anthu pali chigalimoto chikuyimba nyimbo za chipani akuti apecha loya ndi nyimbo zija zotchuka za chipani cha DPP. Anthu ochokera onse mipando yosiyanasiyana kuno ku Blantyre akubwera ndithu akuthamanga kuzakhala nawo malo ano. Ndipituli pano akuti sikuchoka pokapoka olemekezeka Suleiman akuti atuluke. Koma ngati satuluka akuti kandiwike mawa anthu akhala ali pano. Takatikuona pano pakauja zakudya anthu akudya pano akuti pokapoka china chake chinthu chozizwa kuti Honorable Suleiman atuluke. Pakamumva mkatimo nyimbo zikuyimbidwa kuno akuti aona nyekwe Kulilongwe kali ndiso maripoti akuti nakonso kumene koko anthu akukhamukira kumene kwasungidwa olemekezeka a Vice President achipani chimenechi Bambo Joseph Mwanampekha kumene konso kukhamukira china mtindi cha anthu akuti solidarity ukakhala nawonso kumeneko akuti sachoka pokapoka anthu amenewa atuluke. Kukamba kwa anthu amene akukhala nawo akukamba kuti kumangidwa kumene kuku ndi zandale. So tiyeni timve kuti zitha bwanji ife tili kuno maso anthu tikati kupasirani satane kwa zonse zimene zikuchitika kuno makoma nonse patakati pano. How would the people? Instead, we have to with you. Sure. He will be from your family. Chala mwamba mwananga ngakumapira nawo ku polisi. Chala mwamba mugumamba chala mwamba kali. Chala mwamba. Chala mwamba. Imene zikukhalira kuno ku Blantyre ndimene zikuchitikira kuno ku Blantyre ku Wenera ndimene
zimene zikuchitikira kuno ku Blantyre Police Station kuchokera mamawa uja ndi mmene zikukhalira padakali pano. Mukhoza kuona mmene zilili pa malo amenewa. Pali chinamtindi cha wanthu akuvina akuti sakuchoka mpakapokha Honorable Suleiman achoke pa malo amenewa. So zazikulu nditu zachitika, zinthu katimu zasintha, kakomosho kamabwera nditu here and there, kama padakali pano ziona ngati kuti anthu awa abwerano nditu mwamtendere, chilichonse chikuchitika mwamtendere, palibe china chilichonse chachiwawa chikuchitika malo ano. Anthu akungobvina mmene mukuoneramo, anthu akusangalala akuvina solidarity ndi Honorable Suleiman. So kamuli akuti silichoka pokapoka mpaka na Honorable Suleiman atuluke. So anthu asindika kuti akhona pano, ndipo ife ngati maso anu kuno sili kuchokanso, tikhona pano tikati kusatira tikupasani satane wachina chilichonse chikhale chikuchitika malo ano. Tizikhala tikubwera pano kumakuwuzani kuti pano tili pa stage yotere, pano tili pa stage yotere. Anthu anditu ayasa moto kumaotha, sikuti moto udwachisokonezo ayi, komano akuti akuotha kwaja kunjaku kukuzizira. So muli ndine kuno maso wanu, nyamata wanu Robert Mukoli ndi mzanga uja Robert Semani, makoma nonse. zakupeza kwina kulikonse zakusakasaka likopi. Solidarity. Ife ma MP timapasidwa mwayi onena kuti kapita ntchito ya boma samama ndipo izi zomvesa chisoni kwambiri, ndipo mwina ndizoyamba kumbiri ya Malawi kuchitika kuti munthu lero komiti yake ya agriculture kukumana koma munthu lero akugonese musiku. Ife ngati ma MP tigona naye panopo chifukwa chokuti kufuna tikuwuzeni amene mwalamula kuti Suleiman agone mmene momo kuti sitikuopa kaya kuti mangatonse ife tizinena panopo mwayamba kutenga fetereza kumagwirisa nifu tusiye chipani. Nifu ndi imagwirisa ntchito misonkho ya boma, ndemutenga fetereza kumakangopereka ku Kasungu kudesa, tikuziona zonsezo ndipo Amalawi akuona. Ine ndifuna ndinene panopo kuti kaya muzipanga mutha kugwira Suleiman koma simunagwire Suleiman ali ndi asukulu a Suleiman ambiri ndini titsutsa zomwe mwenera kuchita kondani Malawi ina aliyense chimozimozi fotonse timagwira sonkhozo ndipo ife sizisikizilola ndipo timenyera ufulu kakakaya tonse timangidwa koma kupetika khaleko tikayankhulabe chifukwa chokuti akanakhala achina John Chilembwe aja anaopa zimenezi ndekuti lero ufulu umene wakupanga apolisi sikanakhalapo nawo achina John ndipo wenaso John Chilembwe zopesa chokuti ufulu umene anamenyera sana uyeni koma ife chabuno tachiyererako ufulu ndefeso sikufuna zoti Zona tili pano mwauze tichezera popa nawo asapeze Malawi wabwino dziko lavuta anthu akugona ninja mmalo monena kuti anthu tizabasa ma solutions oti apeza bwanji chimanga apeza bwanji fertilizer makoponi ndi kuwuzani panopo sizikudziwa kumenezi tapita ku smallholder uko kupezeka kuti fertilizer umo koma anthu eti anatisinthisa kalenda kutiuzazo kuti kalenda ya boma izitha malo motha Juni
Bwana Fredo, mwina mwajiona ukajofunikira modani muna kuti mupezeke nawo nthawi zinozo kunoko ku Blantyre Police pamene wana Suleiman asekeledwa inonso pokhala wamkulu wa chinyamata ku chipani cha UTM. Maso kuchimba yacho kakaribona ndio kwa yacho hakumangi no mavuta mimi kama nao Malawi si mavuta wa pale mavuta aje Malawi so sote kunoga Malawi ni zatu wa mangi ma problems ma challenges ambayo Malawi ndani nene say antu mozi kama na kutumia wale datos so sote kunoga because tuzua kuti malamuwa Constitution ni maneno kuti member of parliament akamagwira ntchito ali immune according to the constitution. Some men no mangi ngati member of parliament akugwira ntchito no matter kuti kuli issue yanji komano honorable Suleiman time na mamanga ana kuti ali immune according to the constitution. Kumalawi kunoku kulibe munthu olomozi amene akabva constitution kwambira president kandi TA kandi ndantose ya below the constitution. So Nogu, it's a statement that we are not happy. This means we did that. It's a statement that we are united as Malawians. It's a statement that we will be tackling challenges masana okevino usiku. Ziko. Tatuwaza kambi. Solidarity. National Mayor Solidarity. Zenuguri likonkulo. Komano ndo time. Mama wa Mbembe. Yes, sir. Yesu jiteja bombe. Mbembe ba. Aite kupiga. Okay. Yes, sir. Ambeza muri bwino Yo tu shadow wako ngesi sana. Chido iwe Shadow yesi. Ndio yabu. On fire. Bana balibe. Tibano Pungwe. Slow. Fire. Ngoja kuzuminya wamenyena yake. Anadunga sasa. Muri kuno mpaka na nthawi ino iyi ndi almost 9 o'clock ya usiku kwenikweni mwati simuchoka malo wano chifukwa chani simuchoka? Ife sili kuchoka ati malo wano uliki atione kuti kodi bwana wathu apangane bwanji ina zati fe njoke kuna usiku na abude anteza kena ikakuliongoka yakuti mawazili na miza nefe kufuna tigone pano limozi ndi yeyo mpaka pamiliyako macho kwa pano ife tikuchoka umangati yasa kuchoka pano ifeso tingompa Mukudi simuchoka mpaka na mawa? Tikuchoka mpaka mawa chikatipa. Oho. Tatokoza kwambiri. Siwa mkwambiri. Ndifuna panga kondemu
arrest amene akupangidwa. Ama-arrest wachita kuoneka kuti ndoti akuchita kusaka akukhandiza ndani. Kodi ma-arrest amene wabwanji analeka kubwera mbuyo monsemu. Kodi ngati kuli ndi mphamvu zoma amangira anthu, bwanji osakhala mphamvu zimene zosazigwiritsa kokayang'ana chimanga, kokayang'ana fetereza anthu atule. Amalawi usadya zomangana-mangana. Kodi ni mlandu zomwe kunamanga mpaka nkutha mpaka munthu ukaya kukamangidwa ndi mlandu uti? Mukuononga ndalama za Amalawi, misonkho yomwe kuti mina ikanagwira ntchito ina mukuononga. Ndipo ineyo ngati Grace Kwelepera wa Zomba Malosa ndikutsutsana ndi zomangana mwa ndale. Ndale zomangana-mangana zinatha zinapita kalekale ndakamuzi. Panopo ndifankwera ye ine ndikufuna ndinene kuti pano siyani Shadrack Namalomba akwatuluka ujenalist yawo ndavaso Ombani Chisale akwatulukanso ujenala ntofarest yawo ndikupangiranji zimenezi mphamvu zimene zimuzitenga kuti kuli njala tukunja kwanthu akugona ndi njala mango omwe anthu amadya mbuyo atha. Ndiye ineyo ndikudabwa kuti ndi mphamvu zomwe amangira anthu zimuzitenga kuti tasiyani sizikukhala Mafana alifanya msali wa mzuri. Iyo ndio shia kama. Magari. Wiko kana kushirwe hiyo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.